Ole, Alonso, ole. Buenas tardes. Es para mí un placer estar en este lugar tan magnífico, ¿no?
con un aljibe que tenemos del siglo XI aquí al lado, con estos jardines tan románticos, tan bonitos, ¿no? Y sobre todo con la presencia de todos vosotros, que para mí es un auténtico placer, un gozo. Quiero empezar diciéndoles que se va a presentar en el Teatro Isabel la Católica un disco sobre Federico García Lorca y su poesía, en el que yo colaboro con una presentación, pero los auténticos artistas son Ángel Alonso y Charo Calle. La voz de Charo Calle es una voz impresionante, no sé si la conocen, seguro que sí, y está recogida por multitud de poemas de Federico, sobre todo los poemas más interesantes, algunos de los más interesantes, ¿no? Pues Federico escribió tanto, siendo tan joven, como murió tan joven, ¿no? Pero escribió tanto y tan bueno, que aquí se recoge en gran parte eso que Federico escribió. Pues será un lujo que podamos acompañarlos luego en el estreno del disco, en la inauguración, en la presentación del disco, en el Teatro Isabel la Católica. Bueno, pues para empezar, estamos en el Albaicín, estamos en el Aljibe del Rey. Federico, con 18 años, escribe un poema al Albaicín, que lo tituló Albaicín, que lo conoce muy poca gente y merece la pena que empecemos con este poema, porque es una auténtica delicia. Das impresión de abandono y ensueño. Tu alma durmióse un día nefasto, al irse tus hijos de los ojos negros, de los labios rojos, de los tules blancos que dejaron rastros de melancolía, regueros de sangre, aromas de llantos y un adiós eterno que flota en el aire entre los zumbidos de un oscuro cántico que emana, doliente, de tus 1000 heridas, por donde tu cuerpo va desangrando. Albaicín, tu alma es el silencio, aunque siempre lo tengas turbado. Albaicín, de la higuera y la parra, albaicín de los lánguidos patios, donde lenta la luz se ha dormido y el color de la luna ha tomado. Gran copón de la melancolía, que de ella a la vega has llenado, grillo enorme que canta en las noches su canción a los grillos del llano. Barrio moro y moreno, caliente, en la quieta colina acostado. Tu gemir no es el de tus campanas, ni los gritos de tus 1000 gitanos, ni el sonar de las negras guitarras con el hondo sollozo del tango, ni es el choque vibrante del sol en tus lomos de monstruo aplanado, ni es el blando sentir de la vega que hasta ti llega grave y pausado, con un humo amarillo y verdoso. Tu sonido, tu grito, tu llanto nos lo dice el aljibe solemne, que es la voz de tu entraña manando. Tienes bocas que lloran tu historia, los aljibes que quieren contarnos todo el miedo que tienes tú dentro, toda el alma profunda de arcano. Voz de agua estrellada, de angustias, voz profunda que llora a una raza, voz que tiembla con eco lejano, funerales, clamores dantescos, agonías del infierno nevado, voces llenas de espantos nocturnos, voz de agua que un mago ha encantado y que sufre y se muere verdosa, con un dejo fatal y amargado, voz que llora leyendas marchitas de este barrio moruno y callado, albaicín solitario y dormido, rosa blanca en azul exaltado. En el fondo del alma que tienes hay un grave misterio ignorado. ¿Qué nos quieren contar los aljibes con sus voces de gélido espanto? Albaicín solitario y dormido, de lujuria y de incienso borracho, albaicín de las caras que miran, de lujuria, de los ojos abiertos y claros, albaicín de los gestos de esfinges, albaicín de los ritmos parados, albaicín de la voz del aljibe, albaicín, eres lento, eres trágico. Un día tu alma se irá para siempre,
con tus negros hijos, más allá del mar. El eco de oriente que queda en tus muros lo habrá destrozado mano criminal. Se hundirá el encanto de tu gran tragedia. La voz del aljibe, lenta, morirá. Solo los cipreses serán como cirios que el ocaso encienda en tu funeral. Albaicín, quejumbroso y moruno, relicario del llanto inmortal, albaicín de la voz del aljibe, ¡qué tristeza tan grande me das! Es un poema muy triste, como veis, pero es la triste realidad del albaicín, ¿no? Y Federico ya con 20 años ya estaba captando perfectamente ese albaicín. Pues bien, hoy quiero contaros precisamente la relación de Federico García Lorca con el agua, que es fundamental para entender su obra y para entender su vida. En el verano del 22, de 1922, Federico García Lorca hace un paréntesis en Granada para saludar a los amigos, ya que estos meses los pasa trabajando en la antigua Asquerosa, hoy Valderrubio, y lo hace de manera intensa en lo que posteriormente serán sus libros, canciones y suites, tiempo en el que padece, en sus propias palabras, verdadera obsesión por el agua. En carta a Melchorito, a su querido primo Melchor Fernández Almagro, como se decían, su confidente, le dice, le escribe: he visto un libro admirable que está por hacer y que quisiera hacerlo yo, las meditaciones y alegorías del agua. Qué maravillas hondas y vivas se pueden decir del agua. El poema del agua que mi libro tiene se ha abierto dentro de mí, dentro de mi alma. Veo un gran poema entre oriental y cristiano europeo del agua. Un poema donde se cante en amplios versos o en prosa muy rubato la vida apasionada y los martirios del agua. Una gran vida del agua con análisis detenidísimos del círculo concéntrico. El remanso tiene lotos de círculos concéntricos, diría después, de círculos concéntricos del reflejo, el remanso de la música borracha y sin mezcla de silencio que producen las corrientes. El río y las acequias se me han entrado. Ahora se debe decir el Guadalquivir o el Miño nacen en Fuentemiña y desembocan en Federico García Lorca, modesto soñador e hijo del agua. Hace muchos años yo, soñador modesto y muchacho alegre, paso todos los veranos en la fresca orilla de un río. Yo quisiera que Dios me diera fuerzas y alegría bastantes, ¡oh sí, alegría!, para escribir este libro de devoción para los que viajan por el desierto, aunque me llamarais seco de Lucena del Sahara. Yo veo ya hasta los capítulos y las estancias, los telares del agua, mapa del agua, el vado de los sonidos, cosa que él llamaba a Valderrubio, a la antigua Asquerosa, el vado de los sonidos, porque baja desde el secano, que está en la parte de arriba, para Panda, baja para Panda abajo, Valderrubio, baja un poquito más hasta el río y Vega, todo Vega. Es como un vado en el que se producen esos sonidos misteriosos, ¿no?, que él oía, ¿no? Yo veo ya hasta los capítulos y las estancias, el vado de los sonidos, meditación del manantial, el remanso, y cuando trate del agua muerta, qué poema tan emocionante, el de la Alhambra, vista como el panteón del agua. ¡Qué maravilla! Aunque el poeta no ha escrito el poema del agua tal y como lo tenía ideado en su epistolario, veremos que en su obra recoge muchos aspectos de su intención literaria. Veremos que el concepto del agua aparece en la obra de Federico García Lorca en tres dimensiones. La del mundo real, como elemento paisajístico en fuentes, acequias y otras obras hidráulicas que despiertan esa sensibilidad lírica de Federico, la cosmológica, como uno de los 4 elementos de la naturaleza,
y la mitológica, como representación de las figuras mitológicas asociadas al agua. Para Federico el agua es consustancial a su propia vida, a su propio ritmo interior, tanto que no podríamos explicar su más profunda y escondida sensibilidad de poeta sin la presencia del agua ya desde muy niño, desde su más tierna infancia en el corazón de la Vega granadina, por donde corren los ríos y las acequias, salpicada aquí y allá de arroyos y fuentes. El agua aparece en este entorno natural de manera muy especial para el poeta. La mañana está clara, los hogares humean y son los humos brazos que levantan la niebla. En más de un poema evoca Lorca las imágenes del agua en todas sus manifestaciones. En La leyenda de las piedras, por ejemplo, ofrece la imagen poética de la acequia gorda que bordea la vieja asquerosa, hoy Valderrubio. Lamiendo las pobres casas, pasa cantando la sequía, con el agua tan desolada que parece luna llena. Los caminos polvorientos se pierden entre la vega, encajonados y mudos, guardados por las acequias. Les digo que la que canta es Mari Carmen Parriza. Quiero deciros también que la tarde se la dedico a un ser muy especial, a mi gatilla Piri. ¿Y saben por qué? Porque cada vez que oye agua en la casa, sea donde sea, sale como una exhalación, buscándola, viendo cómo cae la gota, por dónde cae, cómo se la traga el sumidero, no os podéis ni imaginar qué obsesión tiene mi gata con el agua. Y yo le digo, oye, es que me estás oyendo a mí a lo mejor en parte la conversación que tengo con Federico y tú te estás enamorando de todo esto, ¿no? La verdad es que es una maravilla mi gata, entonces se la quiero dedicar esta tarde a ustedes, por supuesto, pero también a mi gata Piri. Piri se llama. Yo le digo de todo menos Piri, Pirita, Pirilla, de todo menos Piri, pero es Piri. Pues bien, tal y como indica el poeta en la carta a Fernández Almagro, en su infancia y juventud pasó todos los veranos, decía Federico, en la fresca orilla de un río. Fijaros, todos los veranos los pasaba en la fresca orilla del río, el río Cubillas, el que pasa bordeando la parte baja de Asquerosa, que es donde está el cortijo de Daimús, que también lo compró su padre en 1895, y allí se instalaron durante varios años porque roturaron de acequias, con acequias, todo el exterior del cortijo, que está muy cerca del río, pero es secano. Entonces, para que aquello tuviera agua y tuviera riqueza agrícola, pues hubo que roturar acequias y todo eso lo hizo el padre de Federico. Todavía quedan allí árboles plantados por el padre de Federico, sobre todo frutales. Hay un nogal que es una maravilla. Bueno, pues todo esto está por allí. Tal y como indica el poeta, el río al que hace referencia es el río Cubillas. En las proximidades de Asquerosa existían 3 fuentes donde su joven imaginación poética bebió continuamente. 2 de ellas han desaparecido, la fuente Carrillo y la fuente Carrurra. La otra, la fuente de la Teja, sigue brotando en las entrañas de la tierra y a ella el poeta
dedica un verso de deseo de su primer poemario del libro de poemas. Mi paraíso, un campo sin ruiseñor ni liras, con un río discreto y una fuentecilla. Fijaros dónde estaba el universo de Federico, era su paraíso, ese campo. Junto a la fuente de la Teja, Federico escribe innumerables poemas, versos compuestos en ese lugar muy cercano a su casa de la antigua Asquerosa y al cortijo de Daimús, como he hablado antes, por donde transcurre su infancia y a donde acude muchos veranos hasta 1926, inclusive, en que le escribe una carta a mi querido amigo Pepín Bello. En ese mismo año le escribe una carta a Pepín Bello diciéndole: estoy en un cortijo de mi padre que se llama Daimús, donde nació el caballero imponderable de Paquito. La gente, este pasaje, lo pasa sin saber qué es eso del caballero imponderable de Paquito. Pues nada menos que su hermano Paco. Está refiriendo Federico que su hermano Paco nació en el cortijo de Daimús. Si lo dice Federico, yo no tengo por qué dudar de la palabra de Federico. Federico se llevaban 4 años, su hermano y él. Yo no tengo por qué dudar de esa palabra. Es decir, ellos pusieron luego que nacieron todos en Fuente Vaquero. Pero claro, el nombre de Asquerosa es tan tremendo que decir una familia además muy bien, con hacienda, decir yo soy de Asquerosa y soy asqueroso, por consiguiente, pues la verdad es poco menos que, no, es poco un tiro a ellos mismos, ¿no? Entonces, pues, bueno, hicieron ver un poco que eran de Fuente. Esto no tiene mayor importancia, pero las cosas hay que ceñirlas a las verdades, ¿no? Pues ya os digo, como un pájaro de oro centelleaba en el espeso follaje el sol. Por las tardes, dice Federico, cuando los admirables abejarucos cantan presintiendo el viento y la cigarra frota con rabia sus 2 laminillas de oro, me siento junto a la viva hondura del remanso y echo a volar mis propios ojos que se posan asustados sobre el agua o en las redondas copas de los álamos. Los primeros días me turbó el espléndido espectáculo de los reflejos, las alamedas caídas que se ponen salomónicas al menor suspiro del agua, los zarzales y los juncos que se rizan como una tela de monja. De eso sabe Manolito. Una tarde miraba fijamente la verdura movible de las ondas y pude contemplar cómo un extraño pájaro de oro se curvaba sobre las ondas de un chopo reflejado. Miré a la copa real, que estaba inundada de sol poniente, y solo los invisibles pajarillos del viento jugaban entre las hojas. El pájaro de oro había desaparecido. Proyectándose en el espejo melodioso y remansado de sus ríos interiores, de su alma desbordada y desbordante, el agua del río evoca en la memoria del poeta lejanos recuerdos. La esquila de un rebaño ponía sus ecos oscuros en mi garganta y yo sentí la piel maravillosa de mi alma salpicada de gotitas cristalinas. Pero ¿cómo no has guardado, alma mía, el temblor de Venus o el violín de los vientos? Y has guardado, en cambio, el alga sonora de las cascadas y la inmensa flor del círculo concéntrico. Y entonces vi todos mis recuerdos reflejados en el agua. Cosa más bonita. Agua es canción, melodía, ritmo. En nuestro poeta no hay agua sin ritmo. Sin embargo, a Federico no solo le gusta escuchar los romances del agua en las choperas, sino entender el secreto lenguaje del agua, tema clave del poema Manantial, dedicado a la búsqueda de la gnosis, el saber integral oculto en los elementos de la naturaleza, para profundizar en el misterio de la vida universal. De acuerdo con su proyecto de hacer un gran poema entre oriental y cristiano europeo del agua, el poema Mañana, Lorca se estructura en torno al agua desde las ópticas espirituales relacionadas con la religión cristiana. Desde muy chico, su madre le ha imbuido un carácter muy religioso.
porque su madre iba todos los días a misa y lo llevaba a él desde chiquitillo, hasta tal punto que Federico se siente en la obligación de, ante sus compañerillos de la escuela, poner un altarito y él, como párroco, decía casi siempre sus misas. Eso de los rituales eclesiásticos para él era puro teatro, pura magia, ¿no? No hay estado perfecto como al tomar el agua. Nos volvemos más niños y más buenos y pasan nuestras penas vestidas con rosas y guirnaldas. Además de hacer referencias cristianas al agua como símbolo de pureza virginal, de la inocencia y de la transformación espiritual del alma, Lorca recoge su hermenéutica árabe para plasmarla en sus poemas de inspiración oriental. Los jardineros del Islam han apreciado especialmente el reflejo del cielo apareciendo en el agua de un estanque, y de ese modo pretenden recordar que el ser humano vive entre los cielos, finalidad de orden estético y espiritual. En el mundo arábigo-andaluz, el agua era una fuente de vida y plenitud, con lo cual el concepto místico del arte del Al-Ándalus queda plasmado en el siguiente poema de Lorca, sin duda inspirado en una visita nocturna a los jardines del Generalife. Sur, espejismo, reflejo. Da lo mismo decir estrella que naranja, cauce que cielo. El trasunto del cielo estrellado en el agua es el mismo que el reflejo del árbol del naranjo con la fruta que se mira en el mismo espejo en el agua. Las estrellas se mezclan con naranjas, lo cual evoca el leitmotiv de la unidad de la tierra y del cielo. Eso lo dice Natalia Alsentieva y de ella lo he tomado. Natalia la tenemos allí, una profesora rusa magnífica. En 4 baladas amarillas, al poeta se le aparecen gotas de agua y se le parecen a las estrellas, reflejadas en la superficie del mar. Dice Federico: miro las estrellas sobre el mar. Las estrellas son de agua, gotas de agua. Además de la visión cristiana y musulmana del agua, como símbolo de pureza moral, una sustancia que une la tierra y el cielo y refleja la luz divina. En su obra poética, Federico desarrolla una hermenéutica propia del líquido elemento, de la naturaleza que hunde sus raíces en las religiones arcaicas, donde el agua es percibida como un ritmo cósmico y principio de vida terrenal desde el punto de vista de la religiosidad basada en la sacralidad de la vida orgánica, como nos recuerda Álvarez de Miranda en un libro suyo del año 63. En su obra estamos ante la restauración del politeísmo grecorromano, donde el agua, entre los otros 4 elementos de la naturaleza, junto con los cuerpos celestes, la luna, el sol, la estrella Venus, que no es estrella, tal como lo cita él, es un planeta, ¿no?, eran divinidades, entes sagradas, lo cual pone su lírica de paisaje en estrecha relación con la tradición clásica. Yo pronuncio tu nombre en las noches oscuras, cuando vienen los astros a beber en la luna y ven los ramajes de las frondas ocultas. Y yo me siento hueco de pasión y de música, loco de los que cantan muertas horas antiguas, loco de los que cantan muertas
nombre en esta noche oscura y tu nombre me suena nunca más lejano que todas las estrellas y más doliente que la mansa lluvia. Te querré como entonces alguna vez. ¿Qué culpa tiene mi corazón si la niebla se fuma? Que otra pasión me espera, será tranquila y pura. Si los dedos pudiera deshojar a la luna, si mis dedos pudiera deshojar a la luna. ¡Bravo! Nos metemos ya en la dimensión cosmológica del agua. El significado de lo trágico en García Lorca coincide perfectamente con el griego. La esencia de la tragedia es la manifestación de la lucha del hombre con fuerzas que rigen su vida, que lo dominan y trascienden. Luis Rosales lo ha expresado en términos cabales. Todo lo bueno de Lorca es prelógico, preintelectual y telúrico. Su entronque con el teatro griego es muy a propósito y muy pensado. En Lorca, la materia, los temas son muy básicos, primitivos y sentidos, o sea, preintelectuales. Luego, la elaboración artística es muy trabajada. El mundo de Lorca es griego en el sentido de que el hombre no puede controlar su sino. Es una primitiva y miedosa negación de la libertad. Esta acertada observación de Luis Rosales alude a que el universo lorquiano es una realidad transformada por su imaginación poética, acorde a la visión del mundo propia de la antigüedad clásica. Federico conocía muy bien a los poetas antiguos y a las tragedias antiguas griegas, las conocía muy bien y las había leído muy en profundidad. Lorca se da cuenta de que cada sistema de pensamiento tiende hacia el modelo hipotético de la vida universal. Llega a decir Federico, todo, desde la formación del mundo, es pura hipótesis, y los hombres deberían sumirse en la nada de sus conciencias a ver si encuentran la verdad. En cuanto al agua, en el pensamiento griego tenía un abanico de interpretaciones, entre ellas que la vida en la tierra se originó en el seno de las aguas. Tales de Mileto y Hesíodo colocaron el agua como principio de todas las cosas y dijeron que era el más antiguo de todos los elementos, el más potente. La presencia del agua en la naturaleza forma parte de la cosmogénesis lorquiana. En su obra estamos ante el concepto poético de la génesis de la vida en su belleza y plenitud, a partir del principio luminoso de naturaleza trascendental en forma de mito cosmogónico sobre la creación que se refiere al origen de todo lo que existe en el mundo. El poema Eva, prepoema, con claras referencias cosmogónicas, es una clave simbólica para comprender los orígenes y la estructura del universo lorquiano. Dice, las ramas del azul soñaban las estrellas, sobre el mar amarillo iban serpientes de coral, y el aire tenía de oro la fronda. El poeta imagina el universo como un cuerpo colosal en el que el agua es la sangre de la naturaleza. El cuerpo humano está hecho de la misma sustancia. De ahí que en la balada de las aguas del mar, el agua salada de los mares se identifica con la sangre humana. Y dice, ¿qué llevas, oh negro joven, mezclado con tu sangre? Llevo, Señor,
el agua de los mares. Fijaros qué parangón pone Federico, ¿no? Con razón señala Arango en su libro, la obra lorquiana tiene una estrecha relación con la antropología y las culturas arcaicas. La cosmología lorquiana es una cosmología mitopoética. Se traduce en una serie de relatos míticos que no se dejan ver fácilmente, dado que no siempre coinciden con la división cíclica de sus libros, ni presentan una narración continua, como en los poemas épicos, sino que están ocultos en el lenguaje. Se reconstruyen solo a partir de la totalidad de su obra, gracias al hecho de que el lenguaje poético no es una aglomeración caótica de imágenes, sino un sistema de pensamiento regido por determinadas leyes de creación. Para presentar sus conceptos cosmológicos de modo más concentrado y atractivo, Federico bebe de la tradición gongorina, de Góngora. En ella aprecia toda la capacidad de las imágenes poéticas, esa capacidad de formular y presentar una imagen del universo. Le impresiona la aptitud del cordobés para manejar las sensaciones astronómicas, las grandes masas y términos geográficos, para expresar su propia visión del mundo a partir de la teogonía de Hesíodo. Hesíodo cuenta su teogonía con fervor popular y religioso, y el sutil cordobés la vuelve a contar estilizada o inventando nuevos mitos. Aquí es donde están los arañazos poéticos de Federico, sus atrevidas transformaciones y su desdén por el método explicativo. Para Federico, esa visión cosmológica clásica en Góngora por primera vez y posteriormente en la generación del 27, la importancia de la experiencia de Góngora para Federico consiste en esa capacidad de transformar el lenguaje para crear nuevos mitos, lo cual le lleva a cultivar un nuevo recurso poético, la metáfora mítica, la que empieza a tener un significado de símbolos, simbólico. En la obra de Federico tenemos esos tres mitos clásicos asociados al agua. El mito hierogámico de hieros, hierogámico es matrimonio sagrado. Estas palabrejas que a veces, matrimonio sagrado. ¿Por qué? Pues porque la materia del universo, en la cosmología mítica de Federico, se compone de esos cuatro elementos que están en una viva y constante interacción. Poseen el cuerpo y el alma, tienen sexualidad y son atraídos unos hacia otros por la fuerza de la simpatía y la capacidad de engendrar y evolucionar. Con este mito poético se ve claramente que el cielo es una sustancia germinal y el agua del mar la matriz que recibe el semen. Para Federico, todo el mar es griego, porque la idea sobre la generación de hieros gamos, matrimonio sagrado, celebrado entre los dioses de la antigüedad clásica. Así lo decía Hesíodo. Federico presenta en un poema cosmogónico la vida terrestre como resultado de la unión amorosa del cielo y el agua del Mediterráneo. Y dice Federico, mar latino, el gran falo del cielo te dio su calor. Tu ritmo fluye en ondas concéntricas de Venus, que es tu ombligo. Fijaros qué capacidad de convertir en mito lo que está viendo con sus propios ojos, que parece pues, como símbolo, ¿no? Se reproduce en estos versos la cosmovisión griega sobre el amor, que está en los orígenes del universo, tanto de Homero como de Hesíodo. Por eso leemos más adelante de Federico, por algo, madre Venus, bebemos agua. Es el amor que corre todo manso y divino. Es la vida del mundo, la historia de su alma. Estos versos son ricos y evocadores, nos sugieren mucho más de lo que dicen. En primer lugar, hay una alusión a la Afrodita Urania, de la Afrodita nacida de la emasculación de Urano, quizá la única que Lorca tiene siempre en su mente. Pero luego, ese amor que corre y que es la vida del mundo, se inserta en el panteísmo tan característico del poeta. El agua se convierte en Federico en paso esperado, en la llamada a los deseos sexuales. El pobre Perlimplín no sabe desenmarañarse de los hilos que en derredor suyo teje la enredadora Marcolfa, y una voz canta versillos que repetirá Belisa. Entre mis muslos cerrados nada como un pez el sol, agua tibia entre los juncos, amor.
Embalada en fa sostenido mayor, Federico hace hablar al agua, que revela sus orígenes, función en el ciclo hidrológico y papel en la vida humana. Y dice Federico: mi madre la tierra me pare sin dolor. Muchas veces subo al cielo para después caer y besarla. Mi alma es una sola. Yo curo la sed de los hombres. En mis brazos he mecido los cadáveres de muchos de ellos que se arrojaron a mí, sedientos de amor. Soy infinita. Siempre lloro las torpezas humanas. Las orientales me aman. Yo corro riente y gozosa sus encantados palacios de mármol. Yo soy el espejo de las mujeres de sus harenes. Mi hija, la brisa, juguetea con sus negrísimos cabellos. Yo refresco sus pechos abrasados de amor. Yo soy la vida de las flores. Yo soy la sangre de la naturaleza. Y ese texto lo concluye Federico en forma de plegaria al agua como divinidad que venera, responsable de las relaciones de amor, invocada para que se comunique con la mujer que ama. Y dice Federico: madre agua, tú que refrescas mis labios pasionales, tú que calmas mi sed de amor, tú que humedeces dulcemente mi cuerpo exangüe, oye mi encargo. Cuando pases junto a la casa de la mujer que amo, cuéntale mi amor. Si me mira en ti, ruégole por mí. Yo no puedo hablarle porque estoy mudo de amor. Yo no puedo mirarla porque sus ojos me matan. Madre agua, madre agua. Bajo el naranjo lava, pañales de algodón, tiene verde en los ojos y violeta la voz. Ay, amor, ay, amor, bajo el naranjo en flor. El agua de la acequia iba llena de sol. En el olivarito cantaba un gorrío. Ay, amor, ay, amor, bajo el naranjo en flor. Luego, cuando la lola gaste todo el cabo, vendrán los torerillos. Ay, amor, bajo el naranjo en flor. ¡Bravo! Vamos a ir pasando algo, la conferencia, porque la conferencia es muy extensa en el tema del agua en relación con los mitos, ¿no? Entonces vamos a pasar un poquito, ¿sabes, Mari? Para no cansar. Vamos a pasar el mito de las ninfas, que es precioso, el mito de las ninfas. Y pasamos a el mito de Cronos, el tiempo. El agua en Federico es asimismo la personificación del Cronos. Ya se ha señalado que el mundo artístico de Federico está organizado de acuerdo con la cosmovisión clásica, regida
por la del Cronos Saturno, por el principio de la vida y de la muerte. El paso del tiempo lineal se asocia a la corriente fluvial, a los ríos, y es finito. El río de la vida va hacia una sola dirección. Tiene su inicio, la fuente, asociado a la infancia, el caudal, que es el símbolo de la vida humana, y por eso el poeta pide a su amor: decora las aguas de tu río con hojas de mi otoño enajenado. Los encuentros amorosos en la poesía de Federico siempre ocurren en las proximidades del agua, junto a la fuente fría. En aquel sitio, muchachita de la fuente, que hay junto al río, te quitaré la rosa que te dio mi amigo. Y en aquel sitio, muchachita de la fuente, yo te daré mi lirio. El agua es el último refugio de los muertos por amor. En el libro de poemas, El romancero gitano, El diván del Tamarit y El ciclo de poetas en Nueva York, Lorca, Federico, desarrolla el motivo que surge en las místicas, que yo les recomiendo muchísimo a todos ustedes, si les interesa a Federico, que seguro que sí, que lean las místicas. Las místicas de Federico las escribe prácticamente con 18, 19 años. Son auténticos episodios literarios de lo más profundo que una persona pueda conocer, sobre todo en alguien con 18, 19 años que tenía Federico. Leer las místicas, está en los primeros escritos, en el libro de García Posada, por ejemplo, el de primeros escritos. Ahí podéis leerlas, es una auténtica maravilla. Yo ahí he descubierto tantas cosas del Federico ya posterior, que no se puede entender a Federico sin estas cosas, ¿no? Dice: el libro de su juventud relacionado con el agua como lugar que recibe a todos los ahogados en ella por el amor desafortunado. Su madre le comentaba mucho, y eso lo sé yo por Pepe Mora, por José Mora Guarnido, su libro, que es otro libro que es de cabecera para entender a Federico, el libro que escribió José Mora Guarnido sobre Federico, que es magnífico, porque lo conoció muy bien desde jovencillo. Bueno, pues, dice Federico, el tema de su juventud, el libro de su juventud relacionado con el agua, como lugar que recibe a todos los ahogados en ella por el amor desafortunado, y dice: en mis brazos he mecido los cadáveres de muchos de ellos que se arrojaron a mí, sedientos de amor. Cabe recordar aquí los personajes del mundo lírico del poeta ahogados en los ríos, a una niña muerta de agua, amortajada sobre el suelo fuera del estanque, el cuerpo del conde Laurel, muerto en el agua, en la balada de un día de julio, o el cuerpo de don Pedro sobre el agua, jugando con las ranas, del romance con lagunas. Pues bien, Asquerosa es donde vivió y veraneaba Federico durante muchos años. Era un pueblo de pozos, donde hubo casos de suicidios, cuando por diversas razones hombres y mujeres desesperados y cansados de la vida se tiraban por esas hondas cisternas, como él llamaba, lo cual mueve al poeta, en su casida del herido por el agua, a profundizar en el corazón pasado por el punzón oscuro de las aguas. Fijaros qué cosa más tremenda, ¿no? Asimismo, en el poema de Nueva York, el mar recuerda el nombre de todos sus ahogados. Al igual que la tierra, el agua se convierte en el espacio que alberga los cuerpos humanos tras la muerte violenta. La desembocadura de un río es siempre identificativa e identificada con la muerte en Federico. Al filo de sus 20 años, Federico escribiría: «Oh, Sócrates, ¿qué ves en el agua que va a la amarga muerte?» Para expresar que no quiere morir, dice: «Yo vuelvo hacia atrás, dejadme que retorne a mi manantial». Y aparece el mito de Narciso. Ya vamos terminando, nos queda muy poquito. La naturaleza en Federico es un verdadero narciso eterno,
un narciso que contempla incesantemente su esencia divina. El espejo del agua es un dispositivo capaz de devolver la imagen de los objetos y reflejar la luz divina, pero es necesario que se encuentre en estado de reposo. En el espejo del remanso dormido, como dice Federico. ¿Qué leo en el espejo de plata conmovida que la aurora me ofrece sobre el agua del río? También los luceros aprovechan el agua para mirarse en ella como si fuera un espejo. Y dice Federico, hay un lucero quieto, un lucero sin párpado. ¿Dónde? Un lucero en el agua dormida del estanque. La ciudad, como espacio paradisíaco en Lorca, en Federico, viene asociado a las antiguas ciudades de la Grecia clásica que se conservan en la memoria del poeta con imágenes ideales. Dice Federico, yo evoco el capitel corintio, la columna caída y los pinos, el mar clásico canta siempre en estío y tiembla como el capitel corintio. La lluvia es expresión mínima del agua, por lo que el poeta la llama lluvia franciscana, aludiendo con ello al santo que amaba las cosas pequeñas, mi San Francisco. Pero al mismo tiempo toda la riqueza vital de las aguas de la tierra está concentrada en estas gotas de agua. Y dice, oh, lluvia franciscana, que llevas en tus gotas almas de fuentes claras y humildes manantiales. Cito, por ser un poema que vi numerosas veces en el original dedicado por Federico en casa de José Pepín Bello, curiosamente, la luna, lógicamente ese poema, el original, lo tenía Pepín Bello allí sobre... Pepín Bello tenía muchas cosas originales de Federico. A nosotros nos legó una, que es una auténtica maravilla, lo del hombre de los bosques. Ya algún día lo conoceréis. Cito, por ser un poema que vi numerosas veces, el original dedicado por Federico en casa de José Pepín Bello. Curiosamente, la luna no se refleja en un vaso de agua, sino en un vaso de cerveza, porque tomaban cerveza. Y en ese vaso de cerveza, Federico se fijaba y veía la luna reflejada a través de la ventana. Pepín Bello vivía en el barrio de Prosperidad, en un tercero precioso, además, muy recogidico. Él vivía solo, con 103 años que murió, y vivía solo. Su sobrina de vez en cuando le daba una vueltecilla. Y dice el poema, Cielo, de Claudio Lorena, el niño triste que nos mira y la luna sobre la residencia. Pepín, ¿por qué no te gusta la cerveza? En mi vaso, la luna redonda, diminuta, se ríe y tiembla. Pepín, ahora mismo en Sevilla visten a la Macarena. Pepín, mi corazón tiene alamares de luna y de pena. El niño triste se ha marchado. Con mi vaso de cerveza brindo por ti esta tarde pintada por Claudio Lorena. Qué bonito, ese poema lo digo enseñado. Observamos que todo es diminuto en el poema. Comenzamos con el diminutivo en el título, Tardecilla del Jueves Santo, que ya nos predispone a un estado de ánimo intrascendente y juguetón. En el primer verso, el paisaje se recoge y limita, como si fuera un cuadro de Claudio Lorena. ¿Conocéis la pintura de Claudio Lorena, no? No. Pues es una pintura preciosa. Os recomiendo que conozcáis algo de Claudio Lorena. Era un gran pintor, un grandísimo pintor. Pues en el primer verso el paisaje se recoge y limita como si fuera un cuadro de Claudio Lorena. La voz lírica nos habla de un niño triste que nos mira y recuerda a la Macarena desde la residencia de estudiantes, la nostalgia de lo andaluz, la Macarena. Y de momentos de su infancia se asocian a lo pequeño en la gracia de la imagen reducida que se logra por el doble camino que es limitación del líquido en el breve espacio del vaso de la cerveza y por la traducción de la luna en el reflejo. Fijaros qué cosa más curiosa, ¿no? Él escribió a Pepín varios poemas, ¿no? Hay algunos preciosos.
Bueno, pues ya a modo de conclusión os voy a dar un resumen para que os llevéis una imagen de lo que yo he querido deciros esta tarde. Podemos decir que el agua no solo forma parte del entorno paisajístico de la obra de Federico, sino que constituye un elemento divino de la vida universal que está en los orígenes del amor, de la belleza, símbolo del incesante correr del tiempo, espacio paradisíaco de encuentros amorosos, de meditación y autoinspección. Las palabras del propio Federico que insertamos ahora dan idea de la enorme influencia del agua en su vida y en su obra. Él mismo es manantial que estalla continuamente en los 1001 sonidos del agua. Y dice: yo soy modesto soñador e hijo del agua. El agua es la luz hecha cantos de ilusiones románticas. Y las religiones todas tienen por base el agua, porque no hay estado perfecto sino al tomar el agua, ni nada comparable con la orilla de un río. O estos otros versos premonitorios que ahora oiréis. Yo vuelvo por mis alas, déjame volver. Quiero morirme siendo amanecer. Quiero morirme siendo ayer. Yo vuelvo por mis alas, déjame retornar. Quiero morirme siendo manantial. Quiero morirme fuera de la mar. ¡Bravo! Bueno, y ha terminado, ha terminado por lo menos mi disertación. Yo lo único que quería era comunicarles también que yo, como en parte poeta, pues le hice un poema con todo el cariño a Federico hace pues no mucho, que lo titulé Hijo del Dolor, hablando precisamente del agua. Yo creo que lo metí en el grupo de tertulias lorquianas no hace mucho y lo titulé Hijo del Dolor. La luna ausculta tu pecho de aguas inflamadas y de peces que escapan como versos. Me llega tu dolor de huesos rotos y tu canción de carne apasionada. ¿Cómo no amar tus noches sin luna, tus trajes sin mancha? Vuela triunfadora tu pluma de ave y tu palabra. Arrastras como Sísifo la piedra. Y hay un ritual de estrellas en la fuente fría. Un aguijón de macho impúdico ha envenenado tu fantasía. Mi patria, decías, queda lejos de la luna y de los hombres. Busqué un amor desesperadamente allá abajo, lejos de aquellas muchachas que recordaban el principio de todas las incertidumbres.
y adoré las especies transitadas en las sucias fauces de la tarde, quemada en los rastrojos, en los aguaceros sin cauce. Medité mis sombras en las ondas reflejadas y prendió tu fuego hasta quemar toda esperanza. A pesar de todo, pude enamorarme de los silencios, de las lluvias no deseadas sobre los estambres. El reloj señalaba las 5:10. Nadie vio mi boca apretada de locura, pues cambiaste los minutos y las horas. Aún espero, Federico, la medusa del mar del sueño y tu sonrisa clara, allá donde vomitan aguas los ignorados panteones. Gracias. Muchas gracias. Ha sido un placer. Supongo que en algún momento pues, está un poco cansadillo porque es un tema a veces abrupto, qué ¿no? magnífico. Sí, pero Escucharte. yo quería darle una imagen lo más exacta posible del agua en Federico, ¿no? Y eso nos lleva a todo esto. Paco, yo vengo desde Málaga y pensaba estar aquí hasta las 12. Bueno, pues yo puedo seguir hasta el 18, por lo menos. Pero sobre todo con el tema de Federico. El tema de Federico, de verdad que para los que sentimos a Federico, lo hemos leído muy bien, y es totalmente apasionante. Es una de las perdimos a una persona, no sé si habéis visto en la encuesta que me han hecho hoy en el periódico. Yo digo que qué pena que nos quitaran a Federico con 38 años. Porque incluso con Pepín Bello decíamos casi todas las tardes, noches, bueno, allí nos han dado hasta la 1:30 de la madrugada en la casa de Pepín Bello. Incluso irnos en el metro y regresarnos del metro porque nos llamaba, hijos míos, que nos decía Mari Carmen y a mí, hijos míos, venid, que me he acordado de una cosa muy hermosa, que me he acordado a la 1:30 de la mañana cuando ya nos íbamos, ¿no? Todo eso nos ha pasado con Pepín Bello allí en Madrid. Y claro, yo he aprendido tanto de Federico y tan de corazón y tan de verdad, que bueno, que yo qué sé, yo a veces digo, bueno, ¿soy yo o qué pasa? O es que Federico absorbe, hay que tener mucho cuidadico, ¿no? Porque te absorbe, te lleva a las redes que son fabulosas sus redes y por eso te absorbe y por eso te gana. Pero yo encantado, oye, yo encantado y muchísimas gracias por todo esto. Acaba la tarde nuestro gran guitarrista Ángel Alonso y lo acaba con una cosita. Se ha escuchado aquí, ha sido de una profundidad Bueno. extraordinaria, al mismo tiempo de una sencillez para que la captemos la gente de cultura media. Para eso no se encuentra muchas veces. Bueno. Un placer haber estado con todos vosotros, ¿eh? Me tenéis como amigo, ¿eh? No te preocupes, te cogeremos.
Thank